welcome to our vlog. And it's me, Irene Astakot. And it's me, Jen Shereen Concepcion. It's me, Jack Rose and Concepcion. And we are Beanie. We are Beanie. Paano? Di ko I'm Beanie Jen. Adding. Beanie Irish. Loading ko. Beanie Heart. For today's video, kami ay may challenge. At ang aming challenge ay guess the Title. Balik dati. guess the may challenge kami at ang aming challenge ay guess the Song. Of title. guess the song. Ay. Guess the title of the song. Guess. Ay, sorry. Guess the title of the song. Okay. Ang challenge na ito ay guess the Title Of the song. Beanie. Baby. Let's start. So, ang mauunang magpapahula si Beanie Irish. So, yan. So, magsa-search Magsa-search ako, guys. dito. At huhulaan namin kung ano yung title ng song. At kapag hindi namin mahulaan, kakain kami ng favorite ni Heart. So, let's start. Pakita ka. So, naghahanap na siya guys ng kakanta ng huhulaan namin. At kapag nahulaan namin, hindi kami kakain nito. Pero kapag hindi namin nahulaan, song na? Ano siya yan? Sa lyrics daw. San Panania. Kusa yun? Ano, sinasabi niya yung title? San Panania. Hindi. Ay, wait lang guys. Ulit nakalimutan namin mag-set ng timer. Kainin grupo yun. Wait lang. So guys, 10 seconds lang ang time namin. Mag-uulit kami. Kasi, kayo nga mo ang grupo, may kaset kong alarm. Sige na, 1, 2, 3. Hello, Heart, Dolbo si Stacy ne. Stacy, Aubrey. Si Maloy, oh. Sorry, layo. Ako si ano? Si Sheena. Uy, tawalo ko ideas. Panevans. Wait lang, oh. Ay, ka mag-init. Okay, oh. Wait lang, guys. Sheena Katakutan. Sheena Concepcion, Maloy. Maloy tako. Si Mika Nambli. Mika Concepcion. So, yan na guys. So, wait lang. Start na namin. Start do. 1, 2, 3, go. Ay, yatig mo. Wait lang, meron ads. Nag-out tayo. Stop mo muna. Meron ads. Wait lang. Wait lang. Wait lang, may ads. Nag-upload na. Wait lang, hoy. Dugay ka ayo. Dugay kayo. Eto na guys, start na natin si Got. Si Palarias. Ay, di na to mo. Kasagising ko lang mula sa Blood, wait lang daw, Blood. Wait. So guys, ulit kami guys. Dami namin. Ulit. So, Sige na. Ito na. Okay, let's start. 1, 2, 3, go. Sa chorus na, Blood. Ano na sa chorus? Sige, got. Chorus. Saka. Sorry. Wala, sorry. Ilain daw apps te pwede. Unsa ba ka walay ads te. Apps din walay ads. Dito kasi kumulood. Ito ko na, Neno maman, ubus ne. Giurot. Inubos niya. So guys, papalit kami ng music kasi sa
Sa music, na i-add, sa TikTok na lang may mag-search. Kasi wala ads. Uy, ako na mag-search, bro. Sige. Ako na mag-search mo na. Sleepy eye, sleepy. Sige, man, start yan. 1, 2, 3, go. Cocomelon! Ria, lala. Yan na. Napareman mo nakasagot. Okay. Wala pa, oh. Dili mo mukha, oh. Dili mo mukha. Kasi wala pa wala. Tong-tong. Dali lang ganyan Si yung hard na kanya. food. Pasensya na. Cocomelon! Sige na. Karaya. Parang blota. Apa fish? Poker face. Dilaw! Dilaw. No. Ikaw delikado na naman ako. Bakit kinig na naman ako? Kain ka na, Jen. Itpal. Lamit mang good. Mira ka naman cellphone ko sa Jen yung mga kansyon. Alam mo naman na love kita. Hindi mo makitaan. Wala po. Vampire. Tama. Kumene. Ano ba sa Dimio? May heart. Kumene. Tumutunog na siya, guys. Ako na. Johnny, yes, Oh, ma'am. ayaw na. Wait lang. Asa pre? Pwede mo ba? Sinde! Hindi ko pa malo. Ano? Espresso by Sabrina Carpenter. Hindi ko. Sinde! Yun lang wala lang. Bye me. Hoy, kumaya ka mo. Kain na. Guys. Get well. Nagkatilaw na mong gutuan ni Ice. Okay. Araya. Johnny, yes, mama. Go. Para Paraiso. luman. Para luman. Para uluman? Mahika! Oh, very good! Mahika! Uy, naon, itingog. Uy, oo. Nauna mo tingog. Nauna ko nag-ingon. Hindi. Sige. Ay, ilang. Wait lang. Start na. Birds of a feather? Ha? Ha? Saturn. Ay, sato. Haon na mo doon. Ako. One, two, three, go. Uy, dinan, di ba ka? Lenny, say. Okay. Yun no. No, hindi. Title. Yun. You gotta play title na. Ano tayo? niya? Ha? Scott Street ka? Kumini! Download ako na. Ay, nag-count. Sorry. Ano, gako. Guys, ang aming vlog ay ambot. Kung saan yung vlog ba niyo? Mukbang. Diyan na, Bali? Stuck on the city. Ah, Ano niya? One, two. Saba kayo. 1, 2, 3, Go. colors on my life. True colors. Tingog na na, nitingog na. Ano, oh, love me like you do.
Love me like you do. Basta song ni Heart, wala jud ko kabalo. Sige, gali ako. Karo kasi ngayon. Rar! Orang he, orang he. Saba kayo ng isa. Ay, sorry guys. Guys, sige na. Wait lang, wait. Yung ano sa kuha lang ang flashlight, di mo makita. 1, 2, 3, go! Blue? The moon. Saturn. Intro. Intro, guys. Intro by Sana. Ariana Grande. Intro. Yung pangalan? Oo, intro man. Tingog na, ginitingog na. Tomorrow. Can I tell me the right relationship? Mauubos lang namin ito, titigil na kami guys. Oh, Napaka-mabilin lang po ay. Blat ang ano yun. Ano, concrete. 1, 2, 3, kani ka, baludjud mo ani. Nanastad din ako. Padrak Padrak ko. ko. Na, nakita niyo. Na. Pati ang kanta, oh. Ano na guys? Kinsa makaon. Okay na lang. 2, 3, and go. Alam mo naman lalang kita. Sino ang Lambingin mo naman ako. Wala dito kabalo sa Hanggang sa... kanya heart. Oy. Okay. Lambingin mo. Ako na po dun. Alam mo ba, girl? Pagod na ako dito, girl. Aslum kayo eh. Hindi na. Siglot na, no? Di Heart on eh, today. damo kara na eh. Here. Bakit sa akin na yung nakatutok? 1, 2, Wait lang, go. 1, 2, 3, go. Kahit pa lang tayo, Nakabalo di ka ka na. nakasama sa aking mga Nasaan na? Pinahilipan. Si Julia. This na malambing. Wala nang I miss you, wala nang I kiss Wala you. pa man ako nakatama. Wala pa ko nakano. Yung nakatama ka na. La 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 Kani. la la la. I-play na, Glot. I-play na. Ay, sorry. Look, naka-play di ah. Girls just want to have fun. Sing it tonight, bye. Title na. Title kita Manda na guys, manda. Tingog na. Intro pa lang, mi. Nothing's gonna stop us now. Looking in your eyes. 1, 1, 2, 3, go! Baby, amay tayo! Yoko! Sweet to. Saan na? Nasaan na? Ano mo na? nothing gonna change my life. Sige na. Glot na pura na. Siglat na guys. Paubos na ang aming kalamansi. Hala siya, may... Yeah. Wait lang. Oh! Babaero. Babaero. Kakating labi. Ano na? Ang babaero. Babaero song. Doon ka naman mo kabalo. Di man ko nakabalo. If there's another, let me. Uy, na ilayan eh. Stay. Wait lang. Kani, 1, 2, 3, go, start. Nasa to, dito mga damira. We are all made of gold when you dream of Demons. Demons try. Ayun na riyan! Ayan, tingog Nabunga. na. Nagtitit na. Demons na ingon. Hala guys, paubos na ang aming kalaman. Sige, kit-kit na dyan. Heart na.
Hala, bakit ganito ang ating challenge? Challenge ni mukbang sa kalamansi, guys. Sambo. 1, 2, 3, go. Start na ne. Ipagali. Pakit sa ita. Araya. Bigay sa akin ni Sunjay. Huwag ko dahi wawala. Iwaw. Bigay sa akin ng bebe ko. Oh my God. 1, 2, 3, go. Push forward. Rockstar, mang good na heart. Tayo, wala pa. Ito pala. Gusto na. Nevada. Gusto na. Saan na? Asa, undi mo silit onda. Shucks. Ginasop-sop di mo? Kakabali siya sa sup-sup na tingili lang siya si Kabo. Mga ubos na. Gusto na, meron pa. Meron pang 3. Gistap man mo, di ba? Ambot! Gistap yata ni mo kanas tita. Wala na ito na play. Gistap ni mo kanas tita. Oh, guys, last na to guys kay Heart. 1, 2, 3, go. The one that The one that... unconditionally. Huh? Unconditionally. No, kusagkan ka. Unconditionally. Unconditionally. Na, tama siya. Unconditionally. Nali siya doon. Unconditionally. No, ba yun? Nagkamali ka. Unconditionally. Nali. Ah, mirat na? Unconditionally. Unconditionally. Okay. Isa mo kaon. Kamo, dos. Ako na. Hindi ka na. Guys, wala na kaming kalamansi. Bye-bye. Bye-bye. Bye guys. Thank you for watching of Ate Ading. Please follow and like, subscribe. And ano? And notification day. Bye guys. Bye-bye guys. Thank you for watching. Ate Ading. Please Follow and subscribe. And multiplication bell. Tang nang nang. Bye. Bye. I'm Bini Mika. I am Bini Lisa. I'm Bini Aya. And we are Bini. And we are Bini. Ito kong tail. Bye-bye guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.